Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире сирӗнпе Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ял хуҫалӑх академийӗн ректорӗ Людмила Линик тӗлӗшпе ултӑ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Чӳрече уҫса пӳлӗме уҫӑлтарма е шӑнса ларма тивмӗ. Ҫуртри температурӑна терморегулятор йӗркелет. Паян илем. Десантниксем ҫарти кунӗсене аса илеҫҫӗ. Турра ӗненекенсем пахча ҫимӗҫе сӑваплаҫҫӗ. Федерацин хӑрушлӑх службин Чӑваш Енри управленийӗн следователӗсем ял хуҫалӑх академийӗнче ухтарнӑ финанспа хуҫалӑх документацине ӗҫлӗ ытти хута тытса илнӗ. Хӑшӗ-пӗри каланӑ тӑрӑх, ФСБ сотрудникӗсем академи ректорӗн Людмила Линикӑн ӗҫ пӳлӗмӗнче те, унӑн килӗнче те пулнӑ. Людмила Линик ял хуҫалӑх академийӗн ректорӗнче июнӗн 21-мӗшӗнчен ӗҫлет. Пуҫлӑх пуканне те вӑл пысӑк шӑв-шав кӑларсах йышӑнчӗ. Ректор суйлавне халӑхран вӑрттӑн чухне ирттерчӗҫ. Унта республикӑри хаҫат-журналта, телерадиора ӗҫлекенсене кӑна мар, хӑш-пӗр студентсемпе преподавательсене те кӗртмерӗҫ. Вӗсене кӑна-и, полицие те яхӑнне яман ҫав мероприятие. Ҫапла хӑтланса законсене сӗмсӗррӗн пӑснӑшӑн ял хуҫалӑх академийӗн должноҫри хӑш-пӗр ҫыннисене халӗ явап тыттараҫҫӗ. Хальхинче Людмила Льника унчченхи ӗҫӗнчи ҫылӑхӗсемшӗн айӑплаҫҫӗ. 2010-мӗш ҫулчченех вӑл чылай вӑхӑт Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссине ертсе пынӑ. Ҫавӑн чухне патшалӑх шучӗпе Линик ют ҫӗршывсене тухса ҫӳремешкӗн ултӑ хутчен пурӗ 100 000 тенкӗ укҫа тӑкакланӑ. Ҫакӑн пирки Чӑваш Республикин прокурорӗн ҫумӗ Александр Григорьев ӗнер пӗлтернӗ. ФСБн следстви управленийӗ Людмила Линик тӗлӗшпе ултӑ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ имӗш. Прокуратура шучӗпе ӑна тӗрӗсех айӑплаҫҫӗ. Тӗп суйлав комиссийӗн председателӗнче ӗҫленӗ вӑхӑтра хӑй ӗҫӗсемпе ют ҫӗршывсене ҫӳресе вӑл бюджет укҫине тӑкакласа ултав ҫулӗ ҫине тӑнӑ теҫҫӗ. Волга автоҫул управленийӗ 70 ҫул юбилейне паллӑ тӑвать. Унта тӑрӑшакансене паян Михаил Игнатьев саламларӗ. Управленине 70 ҫул каялла йӗркеленӗ. Вӑрҫӑ пынине пӑхмасӑр ҫул-йӗр ыйтӑвӗ питӗ ҫивӗч пулнӑ. Предприятисене эвакуацилемелле, хӗҫ-пӑшал тата ытти вӑрҫӑ хатӗрне турттармалла пулнӑ. Унтанпа вӑхӑт нумай иртнӗ ӗнтӗ. Организаци те самай улшӑннӑ. Волга ҫул-йӗр управленийӗ Чулхула, Ульяновск, Самар облаҫӗсенчи, Сӑваш, Мордва, Тутар республикисенчи федераци шайӗнчи 1235 ҫухрӑм ҫула пӑхса тӑрать. Организаци ҫула тата ун ҫинчи хатӗрсене юсассине, пӑхса тӑрассине йӗркелесе пырать. Ӗҫне кура хисепӗ. Михаил Игнатьев ҫул-йӗр ӑстисене тӑрӑшулӑхшӑн тав туса чи хастаррисене хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫул-йӗр аталанӑвӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Республикӑри федераци шайӗнчи ҫулсене юсама 5 миллиард ҫурӑ уйӑрнине палӑртрӗ. Шупашкарти мӗнпур ҫуртӑн 10 процентӗнче терморегулятор вырнаҫтарнӑ. Вӑл ӑшӑ мӗн чухлӗ памаллине шута илет, ҫапла майпа ҫуртра пӗр пек температура тытса тӑрать. Ҫакӑ укҫа перекетлеме те май парать. Приборӑн паха енӗсемпе ҫитменлӗхӗсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Ҫакӑн пек прибор ҫынсен укҫи-тенкине самай перекетлеме пулӑшать, палӑртаҫҫӗ специалистсем. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫулсенче Шупашкарти чылай ҫурта вӗсене вырнаҫтарма палӑртнӑ. Чи пӗлтерӗшли вара вӑл ҫуртра пӗр пек температура тытса тӑма май парать. Урамра сивӗтсен ӑшӑ хушать, ӑшӑтсан чакарать. Шупашкарта ҫитес ҫулсенче 1500 ҫуртра терморегулятор вырнаҫтармалла. Икҫӗрӗшӗнче вӗсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Планпа кӑҫал ҫеҫ тепӗр 70 ҫурт ҫак ӑслӑ приборпа пуянланӗ. Ытларахӑшне хальлӗхе хатӗр хаклӑ пулни тытса чарать. Пӳрт тытӑмне кура терморегулятор 120 пинрен пуҫласа 250 пин тенкӗ таран тӑрать. Анчах ҫӗнӗлӗхпе усӑ куракан управляющи компанисем палӑртнӑ тӑрӑх, хӑйӗн хакне вӑл ҫулталӑкра кӑларать. Ҫынсенчен хушма укҫа пуҫтарма та кирлӗ мар теҫҫӗ. Ҫурта тытса тӑма тӳлекен пайран илме пулать. Ленин проспектӗнчи 16 А ҫуртра терморегулятор ҫичӗ уйӑх калла вырнаҫтарнӑ. Пурӑнакансен шучӗпе хальлӗхе вӗсем уссине туйман-ха. Коммуналлӑ тӑкаксемшӗн тарифпах тӳлеҫҫӗ, ҫулталӑк вӗҫӗнче вара тӑкаксене шутласа саплаштарӗҫ. Технологипе прибор ӑшӑ пыракан тытӑма вырнаҫать. Туллинчен вырнаҫнӑ ятарлӑ датчиксем ҫанталӑка кура энерги мӗн чуль пымаллине йӗркелесе тӑраҫҫӗ. Сӑмахран, хӗлле ытлашши ӑшӑ килсен чӳрече уҫса уҫӑлтарас вырӑнӗ ӑшшине чакарать. Ҫуртра ӑслӑ прибор вырнаҫтарассине управляющи компани мар, хваттер хуҫисен татса памалла. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика. Шупашкарти арман тӑкӑрлӑкӗнчи 37-мӗш ҫуртра пурӑнакансен вара урӑх ыйту. Кунран-кун тӗрлӗ инстанци ҫуртсемпе тухаҫҫӗ вӗсем. Юхӑннӑ ҫуртра пурӑнакансене планпа ҫулталӑкран куҫармалла. Ҫынсем вара кунта пӗр кун та пурӑнма юрамасть тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Шупашкарти арман тӑкӑрлӑкӗнчи нумай хваттерлӗ ҫурт пӗр-пӗччен ларать. Кӳршӗре автотранспорт заправки, патшалӑх ҫул-йӗр инспекцийӗ, мунча, ҫӑва. Йӑлт юнашар шӳтлеҫҫӗ ҫуртра пурӑнакансем. Чунӗсем тӑвӑлнӑран ӑҫта каймаллине те пӗлмеҫҫӗ вӗсем, ҫитмен вырӑн юлман. 2010-мӗш ҫулта ятарлӑ комисси вӑл 47% таран юхӑннӑ тесе йышӑннӑ. Анчах та авариллӗ тесе палӑртман. Ремонт тумасассӑн веҫ сыпӑстӑнать майӗпен анать. Кунта потолока тӗкӗнме ҫуккӑ. Ку тӗлтре халь йӑтӑнсан анчах иккӗмӗш ҫул уже саплатка лартнӑ сӑрлама хӑраппӑр. Тата йӑтӑнать малалла. Кунти вообще. А кунта потолок йӑтӑнсанччӗ 5 ҫул каялла ремонт пекки тумӑшларӑмӑр та, йӑтӑнсан саплатка тунӑ та, ун хыҫӗнчен опять тӗкӗнме хӑраппӑр. Веҫ уже тӑкнать потолоксем лерелле ҫӳлелле. Ҫавӑн пек ремонт тумасӑр пурӑнаймастпӑр. Кашни ҫул кӑмакана почти кӑмака патӗнче. Стенасене веҫ хамӑр утеплетпӗр. Хура тӑраҫҫӗ, стенасем йӗп-йӗпе тӑраҫҫӗ. И кашни ҫул через год ӗнтӗ меняттапӑр обойсене. Шӑши, кӑткӑ, таракан чупни тӗлӗнтермест ӗнтӗ вӗсене. Хӗлле вара тепӗр ама хушӑнать. Пӳлӗмре температура 16 градусран ытла хӑпармасть. Кӑмакана газпа хутсан та уйӑхне 4-5 пин тенкӗ ҫаврать. Туалет та урамра ҫеҫ, шыв патне вара кӳршӗ урама хутлама тивет. Вӗсен содержанҫиле текенни вӗсен 5 пин те алӑ пусанчӗ. Уйӑхне пуҫтарӑнать 2440 тенкӗ. Мусорне илсе тухма только вӗсен уйӑхне каять 1600 тенкӗ. Когда крупно пысӑк габаритный мусора илсе тухма тоже каять пӗр 220 тенкӗ. Ҫавӑнпа вӗсен укҫи содержанҫиле текеннипе юлать пӗчӗк анчах укҫа. Даже ҫитмест вӑл. Эпир хамӑр вӑйпасемпе, хамӑр инициативӑпа вӗсене хамӑр укҫасемпе пуҫтаратпӑр, уборка тӑватпӑр, туалетне самый туалетсене убирать тӑватпӑр, территорине убирать тӑватпӑр. Икӗ этажный домсене убирать тума только пирӗн расход пулать. Хамӑр убыткра пыратпӑр, 200 000 еннелле. Икӗ ҫул каялла ҫурта авариллӗ тесе йышӑннӑ. Комисси ҫирӗплетнӗ тӑрӑх 60% таран юхӑннӑ. Управляющи компанин тата специалистсен шухӑшӗпе ҫуртра пурӑнакансен хӑрама сӑлтав ҫук. Планпа килӗшӳллӗн ӗҫ-пуҫ 2014-мӗш ҫулта вырӑнтан хускалмалла, ҫынсене урӑх ҫӗре куҫармалла, ҫурта пӑсмалла. Управляющи компани директорӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал ҫуртра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ туса ирттерме палӑртнӑ. Вырӑнӑн-вырӑнӑн тӑрӑ улӑштарӗҫ тата электропроводкӑсене ҫӗнетӗҫ, кӑмакине юсӗҫ. Юхӑннӑ ҫурт Богданка микрорайонта пӗрре кӑна мар, кашни утӑмра тенӗ пекех вӗсем. Ҫитес икӗ ҫулта тӑхӑрвунпӗрӗшне аркатма палӑртнӑ. Унта пурӑнакансене урӑх хваттерсемпе тивӗҫтермелле. Алексей Иванов, Николай Яковлев, Республика. Кӑҫалхи кӗркуннерен Раҫҫей ҫулӗсем ҫинче правасӑр водительсем пулмӗҫ. Сентябрӗн пӗрремӗшӗнчен автоинспекторсем текех руль умне ларма ирӗк паракан удостоверенисене туртса илеймӗҫ. Автомобилист хирӗҫ килекен транспорт ҫулӗ ҫине тухсан та, руль умне ӳсӗрле ларса лексен те малашне унӑн правине туртса илеймӗҫ. Ҫак ҫӗнӗ нормӑна административлӑ право йӗркине пӑсни ҫинчен калакан кодексра ҫирӗплетсе хӑварнӑ. Хальхи вӑхӑтра енчен те водитель ҫул-йӗр правилине пӑсрӗ пулсан, унӑн удостоверенине туртса илеҫҫӗ. Следстви пынӑ вӑхӑтра вара автомашинӑпа икӗ уйӑхлӑха ҫӳремешкӗн ирӗк паракан вӑхӑтлӑх хут туса параҫҫӗ. Ку, паллах, никамшӑн та меллех пулман. Сентябрӗн пӗрремӗшӗнчен вара шофер правине суд йышӑнӑвӗпе ҫеҫ туртса илме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн водителӗн хӑйӗн ирӗкӗпе 3 талӑк хушшинче документсене патшалӑх автоинспекцине кайса памалла, унсӑрӑн ӑна штрафлаҫҫӗ. Паян православи тӗнне ӗненекенсем Илле пророк кунне паллӑ тӑваҫҫӗ, халӑхран илем теҫҫӗ. Илле кунӗнче кӑнтӑрлаччен ҫу, хыҫҫӑн кӗр тенӗ ваттисем. Ҫак кунран пӗве-кӳлӗре шыва кӗме пӑрахаҫҫӗ. Авалхи халапсем тӑрӑх илемре юханшывсене усал-тӗсел таврӑнать иккен. Унсӑр пуҫне ҫак кун ҫӗрулми кӑларса ҫиме юрать. Ҫветтуй Илья Иисус Христос ҫураличчен тӑхӑр ӗмӗр маларах пурӑннӑ. Халӑхра Илле пророка ҫимӗҫпе аслати хуҫи тенӗ. Типӗ шӑрӑх ҫулсенче унран ҫумӑр, йӗпе ҫанталӑкра пахча ҫимӗҫ упрама ыйтнӑ. Халӑх йӑлипеле чиркӗве килеҫҫӗ пахча ҫимӗҫсене тасатма, шывпа, святой шывпа сапма пачӑшкӑ кӗл вуласа парса. Тӗрешлӗ питӗ паянхи кун. Вӑл ӗнтӗ пире мӗнле вӗрентет Турра ыйтма, Турра кӗлтума, Турран ҫумӑр ыйтма, Турран ырлӑх ыйтма, Турра пӗртак мӗнле кӑмӑла кӗвӗҫме те ҫавӑн пек ырӑ, усал мар, ырӑ Турӑшӑн питӗ хӑюллӑ пулма. Илем. Пӳлӗмре ӗлӗкрен пурте пӗрле пуҫтарӑнса ҫӗнӗ ҫурулми кӑларса тутанса пӑхаҫҫӗ, така пусаҫҫӗ, сӑра вӗретеҫҫӗ. Уява ҫамрӑксем те, ватти-вӗтти те хутшӑннӑ. Ҫак йӑла-йӗркене хӑш-пӗр ялсенче паянхи кунччен сумлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Ваттисен шухӑшӗпе ҫак кун иккӗмӗш ҫӑкӑра кӑларса ӑна пӗҫерсе ҫини пахча ҫимӗҫе тухӑҫлӑ тума пулӑшать. Авалхи сӑнав тӑрӑх илемре асса тикӗмсӗрлетмелле ҫиҫӗм ҫиҫмелле тенӗ. Ку вӑл Илле пророк лашасем кӳлсе шыв илсе килнине пӗлтернӗ. Ҫавӑн пекех ӗлӗк ҫынсем илемччен утӑ ҫулса кӗртме васканӑ. Илем кун ҫулнӑ утӑ ҫиҫӗмпе ҫунса кайӗ, ҫак кун тухнӑ ӗҫ харама кайӗ тенӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Кӑвак беретсем ҫунатлӑ пехота. Сывлӑшпа десант ҫарӗнче пулнӑ хӑюллӑ, шанчӑклӑ арҫынсем пирки ҫакӑн пек калаҫҫӗ. Раҫҫей сывлӑш ҫарӗ 80 ҫул каялла августӑн иккӗмӗшӗнче йӗркеленнӗ пулнӑ. Десантниксем ҫак уява ҫулленех анлӑн паллӑ тӑваҫҫӗ. Сывлӑшпа десант ҫарне лекме чылай арҫын ӗмӗтленет. Анчах пулас салтаксен ҫирӗп тӗрӗслев витӗр тухма тивет. Сывлӑхпа ҫирӗп, чӑтӑмлӑ, хӑюллӑ пулмалла. Сывлӑшпа десант ҫарӗ 1930-мӗш ҫулта йӗркеленнӗ. Кашни ҫулах августӑн иккӗмӗшӗнче пирӗнсӗр пуҫне никам та девизпа ҫунатлӑ пехота уяв ирттерме тухать. Паян та десантниксем Хӗрлӗ лапамра йышлӑ пуҫтарӑнчӗҫ. Чи малтанах Ҫӗнтерӳ паркӗнчи Мухтав монуменчӗ умне чечек ҫыххисем хучӗҫ. Десантниксем пӗр-пӗрне ятран пӗлмесен те лайӑх юлташсем пек йышӑнса саламлаҫҫӗ. Ҫар ретӗнче пӗрле тӑнисемпе вара иртнине аса илеҫҫӗ. Хӗсметри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме шӑпах ҫирӗп туслӑх вӑй панӑ теҫҫӗ вӗсем. Ну, общество течение, конечно, йывӑр пулнӑ. Ҫавнашкал служить тунӑ. Пӗлӗте пӗрремӗш хут ҫӗкленни, ирӗклӗн ҫӗр ҫийӗн вӗҫни кашни десантникшӑн чи пӑлхануллӑ та пӗлтерӗшлӗ самант. Ӗмӗрлӗхе те манӑҫмасть, тӗлӗкре те ун патне ҫине-ҫинех таврӑнатӑн теҫҫӗ. Паян хула урамӗсенче кунӗпех кӑвак берет тӑхӑннӑ ҫамрӑксене те, аслӑрах ҫулти арҫынсене те курма пулать. Нумайӑшӗ вӗсенчен кӑкӑр тулли наградӑпа. Ура! За ВДВ! За ВДВ! ВДВ сила! Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Чӑваш наци библиотекинче Николай Дроников ӳнерҫӗн куравӗ уҫӑлчӗ. Авторӑн ҫуралнӑ кунне халалланӑ Николай Дроников чӑваш мар, анчах республикӑшӑн питӗ ҫывӑх ҫын. Геннадий Айхин юлташӗ пулнӑран поэт сӑнне пӗрре кӑна мар сӑнланӑ вӑл. Паян Николай Дроников ӳнерҫӗ тата издатель Францире пурӑнать пулин те Чӑваш Енпе ҫыхӑнӑва татмасть. Чӑваш наци библиотеки ӑна ҫыру ярса саламланӑ. Мускав ӳнер училищинче, кайран Суриков ячӗллӗ ӳнер институтӗнче ӑсталӑхне туптанӑ Николай Дроников живопиҫре ӳсӗмсем тунӑ. Геннадий Айхие чи юратнӑ модельсӗ чӗннӗ. Ӑна халалланӑ картинӑсен шучӗ пысӑк. Кунта вӗсем Константин Косачев пулӑшнипе лекнӗ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗ пулнӑ тапхӑрта вӑл Дрониковпа тӗл пулсан Айхипе ҫыхӑннӑ ӗҫӗсене Шупашкара парнелеме ыйтнӑ. Вӗсен хушшинче пысӑк пурнӑҫ алӑпа ҫырнӑ кӗнеке те упранать. Унта Геннадий Айхин сӑввисене тӑватӑ чӗлхепе куҫарса тӗрлӗ тӗссемпе пуянлатнӑ. Кашни страница 2 метр ҫурӑ тӑршшӗ. Ун пекки тӗнчере урӑх ҫук теҫҫӗ. Ҫавӑнпа Дрониковӑн хаклӑ парнисене библиотекӑра куҫ пек упраҫҫӗ. Хаклӑ ентешсем, эпӗ ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.